Nyob zoo na, nyob zoo na tsoom phooj tsoom ywg sawv daws yog cov niam cov txiv thiab tsoom phooj tsoom ywg sawv daws zoo siab na. Hnub no kuv rov qab los ntsib nej sawv daws, tsis muaj caij muaj nyoog li, nej thov kwv txhiaj coob coob kawg nkaus li tab sis mas xyov cas kuv suab tsis zoo li thiab. Kuv busy dhau lawm ces tsis muaj caij los hais kwv txhiaj li thiab na. Yog li ntawd hmo no kuv los tham pem ib qho rau peb mloog ua ke rau nej tsoom phooj tsoom ywg sawv daws. Qhov no mas ib qho kuj yog lus nruab nug, qhov ob yog uas muab rau peb xav no na, es seb qhov twg thiaj yog qhov tseeb tiag tiag no na. Txoj kev ua neej ntawm peb Hmoob xwb, kuv tsis paub lwm yam neeg ces kuv tham peb Hmoob nkaus xwb. Yog li no, ib tsoom phooj tsoom ywg sawv daws, peb ua neej nyob rau ntiaj teb no mas muaj ntau yam xwm txheej nyob rau peb kev ua neej. Hais txog ntawm peb Hmoob cov kev cai dab qhuas thiab keeb kwm no mas kuv muaj peb yam yuav muab coj los tham rau peb xav ua ke na. Yam ib no mas yog cov ntxhais poj nrauj. Yam ob no mas yog cov niam es txiv tuag lawm es mus ua neej rov qab los. Yam peb no mas yog cov uas txij nkawm tsis sib hlub es sib nrauj lawm, tab sis tus niam hais tias nrauj, tab sis mas nrauj tus txiv tsis nrauj xeem no. Peb qhov no nej muab coj los kuv yuav muab tham rau peb xav, es nej sib cog txhua txhua tus cov phooj ywg tsis hais Hmoob Meskas, Hmoob Nplog, Hmoob Nyab Laj, Hmoob Suav, Hmoob Thaib os, sawv daws muab xav hais tias qhov twg yog li cas, nej pab sau ntawv comment rau, thiab sawv daws xav hais tias qhov twg thiaj li yog rau ntawm Hmoob txoj kev ua neej, qhov twg tsis txhaum qhov twg txhaum no na. No mas kuv muab tso xam los mus txog niam no mas peb muaj ntau yam, ntau yam tab kuv tsis tham ces kuv tham peb yam no support rau uas peb paj des no rau peb ua kev xav zaum no. Qhov ib na, mas kuv tham cov ntxhais poj nrauj ua ntej. Peb Hmoob los no mas thaum ib tug ntxhais mus yuav txiv es lub neej tsis zoo no, lub neej tsis zoo es muab nrauj, lawv muab nrauj rov qab los no yog, ces ib yam nws muaj ib plab me nyuam tom Hmoob los lawm, nyob rau teb chaws vam meej mas lawv mus yug me nyuam tom tsev kho mob xwb na, ces nws tsis kiaj khoob dab qhuas. Tab sis peb Hmoob no mas peb yug me nyuam hauv tsev thiab nyob nruab hlis hauv tsev. Yog li ntawd ces tus ntxhais mus ua neej lawm es rov qab los no ces los tu tsis tau tub ki hauv tsev lawm, yog tuag los lawv tsis pub tuag hauv tsev thiab no puas yog? Peb Hmoob muaj ib co coj no na, kuv xav hais tias yog 90 feem pua kiag ntag no lauj, hu ua Hmoob txhua txhua xeem neeg ntag, raws li cov kuv pom xwb ces yeej ua li ntawd. Tab sis txij thaum peb cov hluas no los coj no ces muaj qee pab Hmoob thiab qee cov no ces lawv hais tias nrauj txiv lawm lub neej tsis kawg rov qab los ces muab qaib qe hu plig rov qab los yog ntxhais li qub. Ces tuag tau hauv yus tsev na, piv txwv tias yog muaj mob muaj nkeeg tuag tau, rov qab los yog dab qhuas tuag tau. Tab sis tus me nyuam los tod los mas lawv tsis pub yug hauv tsev no. Coj mus yug tom teb los yog yug tom hoo maum los yog hoo maum mas tsis ua cas, tab sis coj mus yug tom teb nyob puv hli mam los tsev. Qhov no mas kuv muab xav los mus txog mas tej zaum peb Hmoob ua tsis tshua yog lawm qhov no na. Rau qhov nws lub neej tsis kawg na. Yog zoo li Nplog na, Nplog no mas koj mus ua qhua pw hauv Nplog tsev mas Nplog tsis pub ob niam txiv pw ib lub txaj os. Nplog yuav tsum kom niam pw niam ib lub txaj, txiv pw txiv ib lub txaj, vim lawv ntshai tsam yus pais sib deev hauv lawv tsev ces lawv dab qhuas puam no na. Tab sis yog ntxhais vauv los yog ua khwm xuj es los xuj niam tais yawm txiv lawm no ces pw ib lub txaj tau, yug me nyuam hauv tsev tau no na. Tab sis peb Hmoob no ces yog qhua tuaj pw, tsis hais ntxhais vauv, tsis hais leej twg, tsis hais qhua tej neej tsa os, cia pw ib lub txaj. Yog pw ib lub txaj mas lawv sib deev hauv yus tsev os, es twb tsis txhaum na no thiab na. Tab sis mas yog yus tus ntxhais mus ua neej tsis kawg es lawv muab nrauj rov qab los twb muab hu plig yog yus neeg li qub os, ces hu plig ces niag me nyuam hauv plab kuj yog yus neeg thiab, ces lawv tsis pub yug hauv tsev. No mas qhov no kuv muab tham rau peb xav na. Es nej xav hais tias qhov no ne yog li cas tiag tiag no ces peb yuav tau muab txhim kho mus es kom cov ntxhais txhob tu siab thiab ua neej nyob, rau qhov ua neej nyob txog txij nrauj rov qab los ces lub neej tsis muaj chaw mus. Yog nyob yuav tuag tiag tiag thiab nrauj los. Zoo li ntawd. Ntawm tus ntxhais ces kuv tham li no rau nej xav, nej pab sau comment rau na. Ho ntawm niam no, ib co ces yog niam es tus txiv tuag lawm os, txiv tuag yog niam mus ua niam tshiab lawm. Mus ua niam tom ntej ua neej tom ntej lawm tab sis hmoov tsis muaj, qhov ib yog tus txiv tod tuag dua thiab. Rau qhov tias tus poj ntsuam lawm mas twb pab yuav tus hluas tshaj nws tsis laib yuav thiab na yom, ces yuav tsum yuav tus laus tshaj nws os. Ces laus dua ces yog saib hnub nyoog tuag xwb ces tus laus yuav tsum tuag ua ntej. Qhov ib li ntawd, qhov ob yog mus ua neej ho tsis sib hlub thiab. Muab yus nqaij mus npuab luag nqaij tsis sov, yus mus tsis haum luag tub luag nyab luag tub luag ntxhais. Ces lawv muab nrauj rov qab los los yog tus txiv tuag rov qab los nrog cov tub ki nyob. Thaum koj mus ua neej koj laus lawm ces koj mus yug tsis muaj tub muaj ki rau tom txiv tshiab tsev lawm. Yog tus muaj tub muaj ki rau tod ces nej no hais tias cov tub ki tod tshaj tsob yog, tab yog tsis muaj ces rov qab los rau cov tub ki tom qab. Peb Hmoob xuam coob ces lawv hais li no, ua li ntawd mas puas dab qhuas los tsis tau lawm no thiab na. Los tsis tau lawm. Yog koj niam rov qab los mas tau nrhiav ib tug nyuag kwv muab txis rau, txis dag xwb no mas muab hu plig yuav rov qab los mas thiaj tau. Thaum ib cov laus tham no rau kuv thiab os, kuv tias nej qhov koj mas txawv dhau lawm. Qhov no mas hauv tsev peb tsev neeg kiag mas kuv hais yeej os. Peb tsev neeg mas kuv hais yeej lawm. Vim thaum ntawd kuv tseem hluas hluas xwb tab sis kuv tias, es yog li ntawd na, twb yog yus niam na, es pais ua neej xwb na, es neej tsis zoo rov qab los na. Es yog txhaum dab laug mus ntawd ces lawv cov niag poj ntsuam poj nrauj es tuag, niag txiv tuag lawm los sis tias yog lawv muab nrauj lawm na, sib foom kuj foom, sib hais tom xam sib foom lus phem lus zoo kuj muaj thiab na puas yog? Es peb pais yuav los vij swv haj yam loj. Kuv hais no rau cov laus ntag lauj. Qhov ntawd vij swv haj yam loj. Es yog li no no yog yus niam xwb na, rov qab los kuj los tau, rau qhov peb yuav poj nrauj poj ntsuam los twb tau, niag yog lawv dab qhuas na, es yus coj los hu plig rau yus neeg twb tau thiab ne, no yog yus niam na, mus ua neej rov qab los kuj tau. No ces kuv hais hauv peb tsev neeg ces kuv hais yeej lawm, rau qhov kuv muaj ib tug niam hlob mus ua neej, ces rov qab los ces cov coj dab qhuas lawv hais ntawd ces kuv muaj ib tug tij laug thiab kuv wb hais tias lub no tsis txhaum. Los yog yus niam na rov qab muab qaib muab qe muab npua hu plig rov qab los yog niam li qub xwb, txhaum dab tsi thiab no. Ces rov qab los, ces hauv peb tsev neeg kiag txheeb txheeb no ces qhov ntawm niam rov qab los no ces tsis txhaum lawm os. Tsis tas muab lwm tus txis los tau na. Cia li muab nws hu plig rau qhov yog yus niam ces rov qab hu plig los nrog tub nyab nyob xwb yeej tsis ua cas na. Qhov ntawd ces kuv muab tham li ntawd rau nej sawv daws. Dhau no no ces kuv ho los mus tham txog rau cov uas txij nkawm sib nrauj. Tab sis nrauj no ces hais tias nrauj txiv xwb tsis nrauj xeem. Qhov no mas nej khuam khwv thiab os, nej xav kom zoo zoo thiab. Peb ua neej nyob mas tau xav na. Txhua txhua xeem neeg nej xav hais tias yog peb ib tug niam tij los ib tug niam ntxawm na los yog ib tug nyab, nws tsis yuav yus tus tub lawm, los yog tsis yuav yus txiv los yog tsis yuav yus tus txiv ntxawm los tus txiv hlob ntawd lawm. Tab sis nws nrauj, tab sis nws tsis nrauj xeem, nrauj tus txiv pov tseg xwb, es tseem nrog yus nyob. Qhov no nej xav yog zoo li cas tiag tiag? Peb txhob muab xav rau ntawm yus xwb, xav kom thoob plaws txhua txhua xeem Hmoob na. Nej xav kom thoob txhua txhua xeem Hmoob hais tias yog tig sab, tig tog ko rau yus, yus puas kam tuav, tig tog hniav rau yus, yus puas kam tuav no na. Es nej mam sau comment tuaj. Qhov no mas kuv pom txog hais tias qhov no mas yuam kev deb no na. Rau qhov kuv muaj 15 xyoos xwb ces kuv yeej los nyob rau hauv Kas Cas Tab ua hauj lwm rau hauv zej zog ces hu ua cov niag kho cov ncauj lug no thiab nrauj cov niag plaub ntug zoo no mas kuv nrauj ntau, koom ntau heev. Tab sis yog kuv mus koom rooj plaub ntawd yog tus poj niam twb hais ntawd ces kuv tias koj qhov koj tsis muaj tseeb, yuam kev deb no ntag na. Ua neej nyob na, koj twb nrauj niag txiv na, niag txiv twb tsis yuav koj na, thiab neb twb tsis sib yuav, koj tseem nrog lawv xeem Hmoob nyob leej tau los mas koj yug muaj tub muaj ntxhais, nrog tub ntxhais nyob nrog tub nyab nyob tau, tab sis koj tsis yog lawv xeem Hmoob ntawm koj. Vim hais tias thaum noj qab nyob zoo ces yeej hais tias nrauj txiv tsis nrauj xeem, ces nyob tau na. Tab sis yog hnub twg koj tuag na, no na, yog hnub twg koj tuag no leej twg tus tuaj ua txiv cuab tsav rau koj? Koj tus txiv tseem nyob lawm, nej muab laig ua niam dab tsi ne? Nws zoo li ntawd. Piv txwv hais tias yawg no hu ua Zam Nob no na yog, es Zam Nob tsis yuav niam Zam Nob lawm, muab nrauj lawm. Tab sis hais tias nrauj txiv xwb tsis nrauj xeem. Lwm hnub niam Zam Nob tuag, twg twg tuaj ua cuab tsav nej cov kwv tij? Peb cov Hmoob Thoj los ib yam, lwm xeem Hmoob los ib yam, kuv nug tag nrho rau nej. Es yog thaum twg niam Zam Nob tuag no tus tuaj txiv cuab tsav koj laig li cas? Zaum no twb tsis yuav tab zaum no tseem ciaj lawm, zaum no nyob lub tsev tod xwb os, ho nws nyob lub tsev no nkawd sib nrauj los. Nej laig ua niam zaum no no los nej laig nws lub npe hluas nkauj, piv txwv tias nws lub npe hluas nkauj hu ua Paj Xwb Kuab no. Es nej yuav laig hais tias Paj Xwb Kuab no los nej laig hais tias niam zaum no nkawd sib nrauj tas lawm. Yog nej laig lub npe hluas nkauj xwb sis ua tsis tau dab lawm lauj. Piv txwv tias yog peb cov Hmoob Thoj no ces ua tsis tau dab Hmoob Thoj lawm. Thiab tus txiv nyob tod tus txiv tsis txaus siab lawm, kuv poj niam no kuv nrauj tas lawm. Ntaub ntawv nias tes thwj liab ploog lawm, yim tes liab ploog lawm lauj. Nej cov kwv tij twg twg tuaj ua cuab tsav, yog twg twg tuaj ua cuab tsav ces laig twg twg nrog, txhob laig kuv os no puas yog? Piv txwv tias kuv hu ua Zam Nob no, yog tias twg twg laig tias niam Zam Nob no, kuv hlawv twg tsev ntag na, sib nrauj tas lawm. Nrauj sis tom keeb tu kua lawm. Lwm tha no mas tub nyab muaj cai tham, ntxhais vauv muaj cai tham, tab sis kav dab qhuas mas khaj tua kuv ua txiv tseem nyob na, nws twb tsis ua kuv nrauj tas na. Cov poj niam hais li no, nej xav li cas? Qhov ib raug cov neej tsa khoo nej cov kwv tij, qhov ob raug tus poj niam ntawd khoo nej cov kwv tij, tus poj niam ntawd tseem ntse dua nej cov kwv tij thiab. Es lo lus no nws muab nej khoo xwb na, nws twb tsis yuav nej tus tub na. Es lawv hnub tuag nej muab laig ua leej twg npe? Mas qhov no kuv muab tso xam los mus txog mas khuam peb ua neej nyob na. Niaj hnub no muaj cov uas nim no sib nrauj es hais tias nrauj txiv tsis nrauj xeem no coob tus. Tab sis kuv hais dawb paug mus rau tus niam uas nrauj txiv tsis nrauj xeem ntawd thiab. Yog koj hnov los koj xav thiab os. Koj twb nrauj koj tus txiv lawm na, es lwm hnub yog lawv muab koj laig rau koj tus txiv koj twb dhuav txaus thiab nrauj thiab na. Koj twb tsis xav lees nws lub npe thiab na, yog koj tsis lees nws lub npe no twg twg tuaj ua cuab tsav rau koj? Koj tsis yog lawv xeem Hmoob ntawd lawv tsis tuaj ua cuab tsav rau koj lawm lauj, koj ua pog nplas kiag ntag lauj. Yog li ntawd koj txawm yuav nyob tom tub nyab tom ntxhais vauv los tau, tab tuag ces neej tsa na, tus tuaj ua cuab tsav na, laig koj lub npe hluas nkauj lawm xwb os. Nws thiaj li yog na, ces nej cov poj niam los nej xav thiab qhov tias nrauj txiv tsis nrauj xeem nej yuam kev thiab na. Hnub no mas koj nrog tub nyab nyob mas tsis txhaum na, tab hnub koj tuag hnub ntawd txhaum os. Ho cov neej tsa, yog neej tsa tsis zoo siab hais tias peb tus neeg no qua rau nej na, hnub no tuag nej tsis ua dab qhuas tsis tau. Yog muaj txoj cai foob nej foob kuv rau nram xam no ntag na. Nej foob kuv rau hauv xam, yog tias kuv nrauj tas no, nim no kuv tsis pub ua kuv dab qhuas lawm xwb txhaum no ces kuv mam kho. Nug tag nrho Hmoob ntiaj teb no cov uas nrauj txiv tsis nrauj xeem no, es nej tus txiv tseem ciaj ciaj nyob ntawd na, es twb sib nrauj tas nej muab laig tus txiv nrog lub ntxa nyob qhov twg thiab yog tus hu li cas, tus niam ntawd yog nkauj Hmoob dab tsi, tus txiv yog xeem Hmoob dab tsi, nyob rau qhov twg lub zos twg. Nyob hauv kod mais nej puas muaj ib qho hais tias sib nrauj tas lawm es no laig tus txiv nrog? Nyob hauv kod mais puas muaj thiab luag nug li no tuaj? No mas qhov no mas kuv thiaj muab coj los tham rau peb xav, tham rau peb xav thiab peb ntsia kom tseeb tseeb hais tias yog li ntawd qhov twg yog qhov yog. Ua neej nyob yus txawm yog pab neej tsa los ib yam na. Koj yog neej tsa na es koj tus muam nrauj lawv na, tus txiv thiab koj tus muam tsis sib yuav na, es koj hais tias nrauj txiv xwb tsis nrauj xeem es lwm hnub nws nrog nej nyob, lwm hnub tuag na, koj ho xav li cas? No na, hnub ntawd sib nrauj tas os, hu koj mus ntaus nyuj koj puas mus thiab? Sib nrauj tas na. Yog nej ho xav li cas, yog kuv ces kuv tsis mus lawm. Hnub ntawd ces tus txiv tod nkawd sib nrauj tas ces hu muam phauj tsis tuaj zaum tsis tuaj nias tsum rau koj na. Es koj yog dab laug koj mus qaij kaus thiab los yog koj tsis mus? Hais txog kev cai Hmoob na. No mas peb ua neej ua tsav los peb khuam khwb thiab os. Me muam na, sib nrauj lawm na, twg twg swb ces tawm, twg twg yeej ces yuav lub neej xwb, tab sis lwm nrauj lawm ces tsis yog luag neeg lawm, luag twb tsis yuav koj lawm na. Es koj tseem hais tias koj nrog luag nyob, nrog yog luag xeem neeg li cas na? Lwm hnub koj tuag na, kuv ua dab laug kuv tsis tuaj qaij kaus lawm na. Vim hais tias kuv tuaj twb tsis muaj muam phauj zaum phim kuv lawm ne, tsis muaj cuaj tsav zaum phim kuv ne ua cas thiab? Peb khuam khwb os tsoom neej tsoom tsav thiab tsoom phooj tsoom ywg sawv daws, thiab peb cov kwv tij sawv daws, peb khuam khwb kom zoo zoo hais tias peb kev cai dab qhuas no ces thaum ciaj los muaj plaub, tuag tseem tshuav plaub ntug thiab. Niag tuag mas nws tuag nws lawm tab cov coj ob tog tseem muaj lus tham tseem muaj plaub muaj ntug thiab no na. Neej nyob yog hais tias txawm laus txawm hluas los xij tab yog tus txiv tuag lawm na, Tuag ntxa hu kwj qees lawm mas nws nrog koj tsev neeg nyob yog koj dab koj ntsuag koj tuaj tshaj tsob os. Kom txog hnub kawg no, yog nws tsis mus ua neej tom ntej ces tuag ces yeej yog koj dab koj qhua na. Vim tus txiv ntawd yeej nkawd tsis tau sib nrauj, tsuas yog tuag lawm xwb no na. Tab sis yog cov sib nrauj lawm no mas, kuv hais rau peb Hmoob txhua txhua tus thoob ntiaj teb ntag na, qhov kuv xav pom hais tias qhov no mas muaj coob tus. Tab sis lo lus no mas yog cov poj niam lam muab hais cov lus ntawd saib tsis taus cov kwv tij xwb os. Neb twb tsis sib hlub na. Es yuav koj na, yuav koj yog peb tus tub ntawd thiaj yuav koj xwb, yog koj tuag peb twb tsis yuav na. Yog tias neb sib nrauj ces peb twb tsis yuav na, yog tuag lawm mas peb yuav. Yog kuv tus tub tuag mas kuv yuav koj, koj tseem yog peb dab qhuas li qub os. Es koj nyob tau los nyob, nyob tsis tau qua tom ntej peb tseem yog tswv tsab os. Tab sis mas neb sib nrauj lawm na, puas ho muaj ib zaug hais tias sib nrauj lawm es tus tij laug muab nrauj tus kwv ho txi thiab, nej puas kheev pom thiab? Tsis tau muaj thiab na. Yog muaj los lwm lub zos los yog tias nrauj mus nyob tom neej tsa mas rov qab mus yuav mas muaj, ho yog tias nrauj neeg tsis nrauj xeem nyob hauv es ib tug ces tij laug tsis yuav ces muab kuv txi rau zoo ib yam tuag lawm, puas muaj? Qhov no peb yeej ua tsis tau thiab na cov kwv tij sawv daws thiab tsoom neej tsoom tsav tsoom phooj tsoom ywg. No mas kuv thiaj li muab coj los tham kom hnov thoob plaws ntiaj teb kom sawv daws xav hais tias ua li qhov cov nyom tshaj plaws mas yog nqe thib peb no na. Es cov muab nrauj lawm tab tias nrauj txiv tsis nrauj xeem. Thaum koj ciaj mas tsis ua cas li na. Txawm yog kuv tus muam los kuv hais li os, txawm kuv yog nim no tus tswv cuab yog tog tub los kuv hais li os. Hais kiag dawb paug hais tias yog kuv xeem neeg kiag tab sis yog twg twg hais ntawd hnub twg tuag, twg twg ua dab qhuas tsis txaus siab kuv tus nyiaj tswv no kuv hais no. Nej cov neej tsa tsis zoo siab nej foob peb no ntag na. Foob kuv ntag, rau hauv xam yog kuv hais swb kuv mam kho na. Vim nej tus neeg thiab kuv tus neeg sib nrauj na, kuv tus tub thiab koj tus ntxhais sib nrauj na, cuam no ntag lauj. Es tuag no tseem kom kuv pam tau li cas na? Lub pam no yog nws yug tub muaj tub muaj ntxhais lawm mas tub ntxhais pam tau na, tshwm nyuj ntaus tshwm npua tua tau na, tab sis ua dab qhuas kuv dab qhuas no ua tsis tau na. Nyob thoob plaws ntiaj teb no kuv xav tias txhua cov neeg ua tsis tau no na, yog cov tseem hais tias sib nrauj lawm los peb ua tau no ces cov kwv tij ntawd ces ruam na thiaj hais ntawd xwb na, ho yog tus paub tab tsis hais ntawd na. Peb tus neeg neb twb tsis sib yuav na. Lub koj nyob ntawd koj nyob tau, koj dai koj tub koj ntxhais koj tub koj nyab nyob tau, tab sis yuav kom peb tshaj tsob hais tias koj yog peb tus neeg li ib tug poj dab poj ntsuag nws tsis yog. Poj nrauj na nrauj tas, ces yog thaum peb tus tub tsis yuav koj lawm ces koj tsuas muaj cai nrog koj cov tub cov nyab nyob xwb. Ho yuav kom tuag peb lees ua rau peb dab qhuas ces peb tsis ua na. Neej tsa tsis zoo siab los qhib kev lug nej yeej mus foob ntag na. Lub no sib nrauj tas lawm ces lub pam peb pam, tua nyuj tua twm rau peb tua tau, tab lub dab qhuas peb tsis ua na. No mas kuv thiaj li muab coj los tham qhov no kuv pom txog hais tias yeej yuav muaj cov nyom. Yog txog thaum ntawd, yog nej ho yog neej tsa, nej ho xav li cas, nej ho yog tog tub, es koj tus tub thiab koj tus nyab nkawd sib nrauj tas lawm, es tus nyab tuag no yuav ua dab qhuas no, koj puas kam tuaj ua koj dab koj qhuas lawm no thiab na? Yog hu tias yog ib tug neeg paub tab yog txiv neej yawg lawm ces yog nrauj tas ces ua tsis tau lawm no. Lub pam ces tub nyab ntxhais vauv muaj cai pam koj, tab sis mas lub ua dab qhuas ces ua tsis tau peb cov dab qhuas vim tias peb tus tub tsis yuav koj lawm no. Mas kuv muab tham no mas kuv tham rau ob tog tib si na, tham tog tub tham tog ntxhais tib si na. Ho kuv yog neej tsa los yog thaum lawv tus neeg twb tsis yuav koj tus muam los yog koj tus ntxhais na, es tuag koj tseem kom lawv ua dab qhuas cas twb sib nrauj tas niam tes ntawd tom nais npab los yog nram moos hauv xam thwj liab ploog na, ntaub ntawv nrauj muaj lawm. Lawv tsis pam koj foob tsis tau lawm, koj foob los cai tsis sawv txog hauv xam lawv yeej mus tsis tau, lawv tias koj twb sib nrauj tas ne. Ces yog li ntawd ces kuj tua nyuj tua twm rau ces zoo ib yam cov lawb dab xwb os, tsis ua twg twg dab qhuas li lawm, tsis ua txoj caw tsis taw kev tsis tshuab qeej tsis ntaus nruas li lawm no, tsis hu muam phauj tsis hu txiv dab laug li lawm. Tua nyuj tua twm rau noj tas ces kwv pais faus xwb os. Yog ua li no mas ua tau na, tuag pam hauv tub nyab tsev los tau, hauv ntxhais vauv tsev los tau, tab sis yog yuav ua dab qhuas, nws ua tsis tau. Yog li no kuv thiaj li muab coj los tham rau peb ua kev xav na tsoom phooj tsoom ywg sawv daws. Qhov no mas kuv yeej pom muaj ntau ntau tus cov hais li no, thiab ib co poj niam mas lawv hais li no, qhov no mas tham phawj ntxiv. tshaj ntawm peb pab dees kuv hais lawm, nws yog plaub tab qhov no mas yog nyob rau pab dees sib nrauj thiab xwb. Ib co mas nws hais tias kuv dhuav txiv neej dhau lawm, ces nrauj tus txiv no ces kuv tsis yuav txiv li lawm. Lo lus no los tus poj niam ntawd hais lus yuam kev. Koj txawm laus txawm hluas los hais lus yuam kev. Neej nyob pes nrauj lawm, twb tsis sib hlub thiab nrauj. Tsis yog tias dhuav txiv neej es nrauj, nyob ntiaj teb no tsis muaj ib tug dhuav es nrauj na. Dhuav yog dhuav qhov coj tsis zoo, tsis txhim kho lub neej, tsis txhawb tsa lub neej es npau taws nrauj xwb. Ho yog kom tias dhuav txiv neej lub xub ntiag nrauj los yog dhuav poj niam xub ntiag nrauj tsis muaj nyob rau ntiaj teb no na. Lo lus ntawd lam hais xwb. Yog li no, lo lus hais tias nrauj tus no ces tsis yuav txiv li lawm, los yog tias poj niam phem heev ces nrauj tsis yuav poj niam li lawm. Qhov no mas yog cov lus ruam dhau, lus dag xwb, tsis muaj tseeb os. Yeej hais tias tsis zoo, kuv yeej pom koj tsis zoo, koj tsis hloov koj qhov tsis zoo, ho koj los yeej hais tias kuv tsis hloov qhov tsis zoo, yog li ntawd nrauj lawm. Kaj ntug tag kis tshav koj ntuj koj yeej meem mus ua neej ntag, tshav kuv ntuj kuv yuav mus ua neej ntag, yeej meem ua neej sib tw ntag. 10 xyoo tom ntej yog tus twg lub neej zoo thiaj li yog tus ntawd txoj kev npau suav thiaj yog txoj zoo no na. Ho yog hais tias nrauj tsis yuav, cov lus no mas yog nej hais lus yuam kev xwb na, hais lus yuam kev xwb, nws tsis muaj tseeb qhov ntawd na. Yog li no kuv thiaj li muab coj los tham no rau peb ua kev xav. Es ib tsoom phooj tsoom ywg sawv daws, nej tuaj mloog tag nej sau comment rau na, txhob npau taws os. Nej xav kom zoo zoo na, peb qhov no mas nej xav kom zoo zoo hais tias yog li cas tiag tiag no nej mam sau os. Nej mam sau na. Sau no mas peb sau kom peb pom tus neeg ntawd tus fev los yog hais tias nim no nws tus YouTube ntawd sau tuaj peb paub hais tias tus neeg ntawd txoj kev xav li cas no na. Sau thaum kawg yeej sau tias kuv npe hu no kuv hu li no no los tau tib si na. Nyob lub teb chaws no, yog xeem Hmoob no no los tau tib si. Ho nej tsis kam sau li ntawd peb pom tus fev xwb los yeej ok thiab. Tab sau koj tsab ntawv kom meej pem hais tias tus ntxhais nrauj txiv yog ua li cas, niam mus ua neej rov qab los zoo li cas, ho tus ntxhais nrauj, tus nyab uas nrauj tub tab tsis nrauj xeem, nej ho xav li cas? Qhov no mas koj txhob xav ib tog xwb os. Thaum koj hnov mas koj xav ob tog na, koj tuaj tog tub los tau, koj xav tias koj tuaj tog tub koj ua cas, tuaj tog ntxhais koj ua cas no mas koj mam sau tsab ntawv rau. Es thaum cov neeg tuaj pom koj tsab comment nyob rau hauv lawv thiaj paub tias peb cov coob yog txoj kev xav li cas, thiab txoj kev ua neej tiag tiag yog zoo li cas no na. Es ua tsaug ntau ntau, peb mam li sib ntsib no tsoom phooj tsoom ywg sawv daws yog.